Welcome back to the YouTube channel Malawi Camera Zakula pali nkhani pano. Baba Steve Malondela amene ali director of youth, director wa achinyamata ku chipani cha MCP na ndithu watulusa ma statement awiri. Statement yoyamba akuti kodi inu zukhala banji kodi ndangona news ku State House kwatani ife ku State House iko takusiya kuli bwino kuli 1 2 awempa akala bungo la misa Malawi kuti lipite ku State House likajambule kumene koko akuti kuti mwina wake like asumira anthu osa amene akunena kuti ku State House kwaonongedwa bla bla zambiri mbiri zochitika. Therefore by the way tikudziwa kuti ku State House akuti kuchitika zinthu aononga atere ndino choyambirira mudziwa ndicho kuti zinthu zikachitika pa makhala zinthu zambirimbiri, right? Koma does not mean kuna kuti originality ya chinthucho palibepo, right? Zinthu zachitika, yes, ndithu kumene koko makamaka ku State House kumene koko anthu mwina samamvetsa kwambiri. Ku State House kuliso manyumbaso ena, kupatula nyumba ya president koma kuli manyumba ena okhala anthu ngati okhala ngati ajina ngati apolisi, magadena, magadena komanso onse othandizira ndithu kumakhala tu team kumene kujako chigulu chonchi chimakhala ku State House kucha ndi kuli manyumba ndithu kumene kujako ndithu kuti yayi ndi makhala kamodzi ndithu kumene kucha ndi manyumba amene wawa anthu amene amakhala kumene kuwa ndi amene zitanya sasopano ndi amene sopano anamba kulembalemba makoma moja MCP chanchana kumati tukwana komanso kuibisa komanso kuphwasula zina amene kuchako ndeno ti nene pano ma pictures onse komanso ma videos onse amene akubwera ali pa magulu awiri. One, pali gulu loyamba la ma pictures amene ali fake, like completely si akulilongwe, si aku State House yakulilongwe, nope, completely ndoti zina anthu angotenga kungonjezerapo koma sizikutsutsana ndi chilungamo chona kuti yes kumene kunthu aononga even mamita amadzi achosa, right? So for example tabanga check ma videos yawo amana osati kweli ya 10 ba ngena ujari matsokozana ne uje masogona ndi gamoto enayo ndingo yini apa ndi mmene aonongera ku State House anachosa mamita mageti vavu ndi madzango tayika koma mmene mafika amatapeza zokuti asiya ndi siruzowa zokuti kayachita utseka siruzowa chachitika ndi chani koma papa madzi asiya. kumene kukunda kuti ndi ku State House kweni and zimene zindithu apanga ndithu aononga kumene kuko, right? Like munthu mabwino why thinking like that? Why you ku State House kumene kuchako actually everyone like as like nzike nedi yose ya dziko la Malawi we need to get angry tukwena ndithu zimene zithu zitinyasa kwambiri, not only kuti chanchana koma wina ngati iwe uli nzika ya Malawi zimene zikwena kunyasa. Why? Chifukwa kuti ma bills onse koma chilichonse chochitika ku State House kuchako understand kunena kuti ndi ndalama za Amalawi zimene zimapangisa chitome kuti panga maintenance chani president amakhala ngati citizen number 1, right? Kumakhala account number 1
kumakhala account number 1 imene account yo kumakhala kumalowa ndalama imeneko ndalama zimene zozo zimakhala zochuluka za misonkho ya Malawi. Kama mukagula shuga mukagula chani amachotsa kumene kuchoko ndalama ina yake amapitisa kuti apitisa kumene kuchako. Ndiye for example baba Steve Malondela akuona kuti yayi amala DPP apanga izi chifukwa chino kuti iwo achawo akufuna apange agwisa ntchito ndalama kwana 30 billion Malawi kwacha kuti apange maintenance ku State House kuchako ndi akungonamiza zitizo angonamiza zimene zozo. Komano to be honest ma videos ngati amene wawo achito kuoneka kuti yes munthu sakuti okay awawo kuti ku State House eventually kumeneko ndi side imene kumakhala anthu amba kuchomeneko, right? Kumakhala anthu amba kuchomeneko, therefore not wamba kumano anthu amene othandiziraja nde it's like afuna sabangeso ndale sopomposo koma still sukuti kusikunonangedwa kwaonangedwa ndithu choyambira chimene chocho. Number 2 iwo akona kuti amisa mupita mukapanga check kumene koko mavideo ndi amene atulukawo chimene nganene pano kuti mina mwake sichili right ndi ma pictures ena. For example picture imene ikupanga trend, picture imene completely si ya ku Malawi, picture imene ndi ya ku America and imene inali 2020 pa nthawi imene anthu amapanga mademo George Floyd amene adaphedwa ndi apolisi uja ankana kuti I can't breathe. Yes, amene uja chifukwa chakuti ashopa anangoganiza kuti mwina kuti pa 50 cheke cha $50 ya fake or something like that. I'm not sure, I can't remember the incidents. Komabe inali no kuti anamupanga bakhosi bankana kwa anamwalira banale wakuda amene ku George Floyd ndi anthu opanga mademo pamene pa 30 May 2020 ndi pamene anaononga kumene kuko. Therefore picture imene anthu omabweretsa kuti aitona no ku State House njane mpaka na even inaswa akuluakulu swa ndale abangaso postiso komabe definitely pamafuna kupanga check kwambiri, fact checking kupanga check kuti zinthu zili bwanji zoona zabodza. Ndi picture ngati imeneyi completely si ya ku Malawi ndi ya ku America pa mademo a George Floyd. Komabe ku State House ko kwaonongedwa kwalembedwa ndithu kuli bibi kumene koko ndithu zimene zilipo zambiri mbiri komanso madzi mmene maonera mucha madzi ene aononga kosa aononga. So IMCP makamaka I know kuti mina make anthu ena ngati I know kuti mina akuluakulu suti ngati tingoleza nyumba ma president mina I don't think kuti angapanga zimene komano anthu ena ano achipane ena amene akumayankhula kwambiri anthu aja. But remember kuti ku State House baja nangolowetsa kwa even zinyawu zinali kumene kucha ovina zinyawu jamakhala kumene kucha. Komano guys, in you guys 2030 you guys are planning to contest again. Mukupanga plan kuti mulowese mboma exactly mufuna mulowe mboma mufuna ndithu mukapita kumene kucha kwa. Okay, in case tingoelekeza kuti mwalowaso mboma tingoelekeza. Are you guys willing to go to the same place? Mupira mwa I mean mwapanga BB chani. Are you guys like do you guys think women the sign low thinking capacity low IQ men the sign imene ndithu ma bet ngani hapa palibe nkhani ka State House yaonongeka ubwino wake anamanga ndikamuzi MCP yomweyo ndiye ngati akuiona kuti yanyasa angomanga yawo bwanja TPP nyumba zonse zoti anamanga ndikamuzi ndiye basi ngokhala pa State House achani masa anamanga page out ndalama zawo samamanga zinthu za ziko amamanga zinthu za person ndiye wozangotenga page house ngekhala State House basi kutazakakhala kumene zazi ngokhalira zimenezo ate tikudikira chitukuko musana kudikira kumva milani amanga akuti zimenezo muzipanga koma tikudikira zinthu zichipe tikudikira sikulu ya ulere mana ana athuku tikudikira chine chilichonse chimene munalonjeza musana tikudikira kuti State House chani zazi niye kuyankhula kwa chitsiruko kumeneko
Imene ndi nyumba ya boma to State House. Makamu wa president angati bwanji ena samaononga. Sino anthu a MCP ndi anthu oyipa kwambiri. Kuzola tuzi nyawo mene kuzola manyi. Lero munasavuka mpaka mmakoma State House manyi. Anthu oyipa kwambiri. Komanso mukanakhatenda anthu anzeru ndoti munthu muli nawo sibwezi mumabwera m'magrupu pano mayankhula zinthu zopepera ngati zimene mumayankhulazo. Zinthu zopanda nzeru ngati zimenezo. Kodi nafedwatu samakhala ndi nthawi kuti azilankhulaso angokhala chete basi sinafedwa amene ndiye inu ndi anthu oferedwa inu. Takhani chete kaye mutisiye ife a DPP tikhoze zikoli nanunso mulione kukoma. Tosamangoyankhula zinthu zopanda pake zopanda nzeru. Tsono State House ngati anamanga kamuzu ndalama zake zinali za kamuzu. Masa ndalama za amalani ndiye kupoyirako kumeneko. Chitsiro odi uzakuthani nditino MCP. amagawa umenewo ndi umoyo uchitsiro uganize kopanda nzeru kumene muganize neyoko. Achiwafe alipatsa mbiri yopusa fukwa ine ndine mchewa. Nkamati mchewa ndi munimvetsetse mwina ndinu achiyawo kala sitidziwa koma kukuzeni chilungamo. Ine nimene muyankhuliramo mulibe nzeru zoganiza mwa umunthu koma popo mudzione kuti mbiri yachipanicho chiukutha ndipo mbiri yake sikha mbiri yabwino ngakhale mumayisapota mbiri yake sikha mbiri yabwino. Ndipene muzitakhala pansi muganize bwinobwino asamango kwanzindikira mwayankhula apo bwe ife achiwafe mbiri yathu iyo nyansa sitonse timasapota MCP koma imakhala kuti nkovuta kuti mbiri yokhala dzinalo limene imakhala kuti iwonongeka. Ngati mbiri yachiwayo iwonongeka ndani amene kwalo ma president ambiri lokuchoka kamuzu adawonongapo pochokapo. Bakiya nalo wako adawonongako. Bingwa nalo wako adawonongako. Majesi banda nalo wako adawonongako. Apitanso ndi adalowanso adawonongapo. Ndipena pake muzitakhala muzambogani mkafuna yankhula muzamboganiza kuti ntankhula ichi chini pindulire njani. Inewo ndine opakati penipenipo ndimakambanso sinibisa kwathu kwa msunde kumene ndine mchewa weniweni koma mbiri yathu yuti lomwe yurani yuyipa. Loko mbiri yachipanicho chuyipa ine sinsaporera MCP koma ndine mchewa. Nde pena pake mukafuna yankhula muzikhala pansi kwamboganiza kuti nkankhula morere zikhala bwino. Anthu ambiri mwalo anthu ma president ambiri mwalibe president adolako kumapaka manyi urani umoti manyiwo manenawo momwe antenga kumadzipaka nkhope jomadzipaka zija ndi chikhozo kukhala chinthu cha nzeru odzipake iwo asatumakaononga nyumba yoti kuwakhala anthu ena. Ayi si bwino inunso msankho yoti lamakawo. Bwana apapa mwayankhula bwino kwambiri. Ine ndimanena komanso ife timanena kunena kuti MCP ngati ajoyina achiyawo akufuna aononge ngati mmene aonongera UDF ija. Mwaona athawa tu ku UDF kuja achiyawo awawawo athawa ku UDF apita kukajoyina MCP. Ndemwayona MCP ife tikanena zonena kuti achiyawo kungolowa MCP chipani kungolowa chipani chimaonongeka. Achiyawo ambiri anajoyina MCP ndija chipani chijachi cha UDF chija chinapita kukapanga mgwirizano ndi MCP sichinagwe. Achiyawo anapita kukapanga mgwirizano ndi ucheni ndi DPP 2019 sinagwe. Sinagwe DPP 2019. Umwe wachiyawo umwewo apita kukajoyina MCP sinagwe wa MC wachiyawo
nakwadusa wachiyawo kuti ndajoyina chipani ichi, chipanicho chimagwa, chipanicho chimaonongeka. Ndiponso tu amene amanyera kumene koko si wina ndi achiyawo amene inu amakawa ajoyine MCP amakawa inu kuchichewa kuli zina loti makawa kumakawa poti mapezeka kumbalia kumangochi uku kukamapita kumokepi achiyawo enawo amwene opanda zelu bwanji inu zona damakawa mukasekerere zono dai zona State House basi imene yanamangedwa ndikamu zofunika kumanyeramo mkati muja ndikumatenga manyi yake ndumalemba nkoma MCP zona umajambula kwajambula achakwera ndi manyi koma mwene